jejjo minit im dedeḷọktok ilo ad. Check. One, two. Zero. Check. One, two. Juon, ruo. Juon, ruo. One, two. Juon, ruo, juon, ruo. Testing, juon. Juon, ruo, juon. Juon, testing. Eṃṃan ña im roñjake? Kōmour laḷ eo aṃ. kōn jar eo aō, kein mour in laḷ eo aō, Irooj enaaj ilọk. O Jisōs, Jisōs, Jisōs. O Jema, Jema, Jema. O Jema, Jema, Jema. Jesus. O Jesus, Jesus, Jesus. Jema. O Jema, Jema, Jema. Holy Spirit. O Jema, Jema, Department in an Jen kōpeḷḷọk mour ilo jibboñōn rainin. Eñin raan eo kwaar likūti. Karōke bwe kōmin koba ippān doon. Kōmin kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein jemem. Rein rej tōl kōm. Rūkaki eo jemem im ej lale kōm. Kōmin kaṃṃoolol eok kōn mour eo an. Rūkaki rein reḷap jemem rej pād ijin. Rein rej tōl kōm ilo jemdoon in. Jej jab kōṇaan. Jej kōtḷọk jidik iien. Ilo kwōj pād ie, kōpeḷḷọk būruōṃ. Seated your throne, you are. Can worship you are. ḷọk ilo aorin aelōñ in lañ. Jen kōbare, jen kōbare kōn aiboojoj eo an. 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 Kōn aiboojoj eo an. Jen kōbare, jen kōbare kōn aiboojoj eo an. Jen kōbare, jen kōbare kōn aiboojoj eo an. Kōn aiboojoj eo an. Hallelujah. Kōmij lewōj iien in Irooj. Pād jān awa in, aṃ Jetōb Kwōjarjar ej tōl kōm ilo iien in. Kōṃṃan bwe ro ko ilo jibboñōn rainin ren reilikwaje ñan eok Irooj. Hallelujah. Ij Ij kajjitōk kōn Jetōb eo aṃ bwe en iṃwe eō ilo iien in. Aet kwōn kōṃeirir ilo aō kōṇaan. Aṃ Jetōb. O Irooj ṃoktata, ij kōttāik eō ñan eok. Ij kajjitōk kōn Jetōb eo aṃ bwe en iṃwe eō ilo iien in. Kwōn kōṃeirir ilo aō kōṇaan. Aṃ Jetōb. Kaṃṃoolol. Āindein kōmij aje waj iien in. Kōn kiiō ñan jeṃḷọkin. Āindein aō jar. Jar im ba kaṃṃoolol. Amen. Jemaroñ kobrak laḷ in kōn ainikien kabbokbok. Nōbar Irooj. Koṃ maroñ jijet. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien kabuñ in ad. Ejiṃwe im jejjet bwe en itok naan eo jān juon iaan tikōn ro jemem eo ej bar opija ñan department in an CIPD, eo enaaj bōktok naan in karuwainene eo ñan kōm wōj. Āinwōt koṃ ar joḷọk ijoko jikimi rettoḷọk ñan itok im roñjake ta eo Irooj ekōṇaan bwe en kōnono ñan kōj ilo jibboñōn rainin. Ñe imaroñ kile Deacon Stanley ñe epād jekare. Deacon Stanley, ñe kwōpād ijo? Tikōn in enaaj bōktok naan in karuwainene ko ilo etan rikaki in jemem kab department in an JBT. Ṃoktata kile Anij ilo jibboñōn in rainin. Eo kein karuo, ak iọkwe aolep ro iar jab ilik peier ilo jibboñōn in rainin. Ak eñin ej iṃōn kabuñ an eklejia ilo Dubuque in. Koṃ kanooj welcome im ruwainene. Ak eñin kar program eo iar baj tok kake. Anij en pād ipped wōj kajjojo. Anij en pād ipped wōj kajjojo. Bar lewōj. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Koṃṃool tikōn. Koṃṃool. Ilo ad wanlaḷtak wōt kiiō, jej itok kiiō bwe jen nōbar Irooj ilo jibboñōn rainin. Imaroñ kajjitōk ippān music department ren letok juon ippān ruo chorus. Joḷọk aō bōd ñe ibar kajutak kōj wōj. Music, letok juon ippān ruo chorus ilo ad naaj nōbar Irooj ilo jibboñōn rainin. Ewōr jete rej kōṇaan nōbar Irooj ilo jibboñōn rainin ren ba amen. Amen. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Ekwe ijo kwōj pād ie, leḷọk utiej im nōbar ñan Irooj ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Oh, ej itok wōt bwe in kotak pein. Ej itok wōt bwe in eṃṃan eō. Ej itok wōt bwe in al im nōbar Irooj. Āindein eban dāpiji, jibboñ ebar ilo ña. Jetōb Kwōjarjar ej ippān eō. Ej itok wōt bwe in kotak pein. Ej itok wōt bwe in eṃṃan eō. Ej itok wōt bwe in al im nōbar Irooj. Āindein eban dāpiji, jibboñ ebar ilo ña. Jetōb Kwōjarjar ej ippān doe, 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 doe. Lañ ko reutiej ilo eñin mejatoto. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok. Ekwe bar juon kọrọj ilo ad wōj naaj itoitak im kakāāl ad wōj iọkiọkwe ñan doon ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Aō Anij eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. Ñan eō iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. Ñan eō iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. Ñan eō iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. O, aō Anij eṃṃan. Aō Anij eṃṃan. Ñan eō iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. Ear bōktok lōñtak eo im ukōte bōbwe aō. Lōñtak eo jān jerọwiwi, iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. O, ear bōktok lōñtak eo im ukōte bōbwe aō. Im lōñtak eo jān jerọwiwi, iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. Ear bōktok lōñtak eo im ukōte bōbwe aō. Lōñtak eo jān jerọwiwi, iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Iban jeṃaṃ ebar e. Elukkuun eṃṃan. My God is good. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh, my God is good to me. How could I let him down? How could I let him down? How could I let him down? He's so good to me. My God is good. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh, my God is good to me. How could I let him down? How could I let him down? How could I let him down? He's so good to me. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete rej kōṇaan nōbar wōt Irooj ren ba amen. Ekwe bar juon al music ilo ad nōbar Irooj. Etke jej bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn rainin? Hallelujah. Maroñ jijet. Ebar eok Irooj, eutiej etaṃ. Eutiej etaṃ. Ekwe jej itok kiiō ñan ad leḷọk aolep men in aikuj ko ad. Jibboñōn rainin jej jab kōṇaan ṃōkaj. Eḷaññe ewōr rein rekōṇaan bōk kuṇaan ilo jibboñōn rainin, ekwe, iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt ilo jibboñōn rainin. Nōbar eok Irooj. Amen. God is good. All the time. Amen. Āinwōt jelukkuun jeḷā, jejjab ruwamāejet kōn ta kein rej waḷọk laḷ in rainin. Im juon men in lukkuun aikuj im aorōk bwe kōjeañ kotak āinwōt Baibōḷ eṃōj an kalōk bwe jen jar kake Jerusalem. Jar kōn Israel. Im jej lo rainin lukkuun kakōrṃool aolepen kakōḷḷe kein. Eṃōj an Russia, eṃōj an eṃṃakūt tok, epaake tok Israel. North Korea, eṃōj an epaake tok. Jej lo eṃōj an aolep men kein, iban ak men eo jen jar, jen jar bwe, jej jab jar bwe Anij en bōki bwe jej jeḷā ke kakōḷḷe ko kein. Jar bwe jen get ready, be ready. Jen pojak. Pojak bwe jen jab etan, laḷbōñ. Im etan rikaki kōj ba, Irooj en jabadbad. Eñin ej men eo ṃoktata ikōṇaan kajjitōk bwe jen jar kake ilo iien in āinwōt jet ṃōṃaan. Jeḷā ke jej aolep ḷōmṇak kōn limjekḷaj kōn family ko ad. Jej ḷōmṇak kōn ajri ro nejid. Jej ḷōmṇak kōn men kein rej jab jet men ko me jab maroñ itok make likūt im lo kōḷmānḷọkjeṇ in ad jiṃor. Ak jet men ko jab jen take it seriously, jab jen bōk im lukkuun jar kake. Jar bwe Irooj en kalikkar an kōṇaan ñan kōj im mour kein ad wōj jiṃor. Āinwōt jet ri-jerbal an Anij, jet ṃōṃaan an Anij. Ṃokta jān aō kar itok, iar leḷọk, iar kwaḷọk ñan eṃṃaan ro jijo. Ej ba elōñ eṃṃaan im likao rej kobatok im jar iien otemjej. Kajjitōk bwe jouj im jar kake eṃṃaan im likao rein ilo Pine Bluff. Jouj im jar, jab bōk im ba, ta ḷe, ḷōṃaro, rej ta, jab jar. Rej kūr ñan Anij kake, jouj jipañ eo jar kake er. Ejjab juon men eo me ej kōṃṃan men bwe ñan ḷaddiṃkōn, en kake jerbal. Ak ej juon men eḷapḷọk. Jar kake er. Kōnono ñan er. Aolep iien rej kobatok im jar. Ak būrueir eopen im jouj im kotak eṃṃaan rein im jar. Amen. Ej juon ri lọmọọr ñan eō. Oh, pād ilo ej al. It's all for Jesus. Amen. Aō Jesus, aō Jesus. Jisōs ear ba eḷaññe koṃ jab maroñ, bōktok ñan ippa emera in eo emera. Ñan eō. Ej juon ri lọmọọr. Amen. Jemaroñ kotak āindein Jisōs bar juon ippān doon. Aō Jisōs, aō Jisōs ippān doon. Aō Jisōs. Aō Jisōs. Ṃool Jisōs. Aō Jisōs. Aō Jisōs. Aō Jisōs. Ej juon ri. Tōmak kōjeañ aolep ṃōṃaan. We need Jesus. Jej aikuj Jisōs bwe en lọmọọren kōjeañ. Jeban do it all with our own selves. Jeban. Ej juon ri lọmọọr. Bar juon ippān doon, oh Jesus, oh Jesus, we need you, Jesus. Oh, Jesus. Ṃool. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ej juon ri lọmọọr ñan eō. Ej juon ri lọmọọr ñan eō. Hallelujah. Ṃool rikaki. Ej peḷḷọk wōt ro rekōṇaan bōk kuṇaer ilo iien in. Joḷọk aō bōd eḷaññe eṃōkaj aō bōke. Jeḷā ke kōj kajjojo elōñ ad wōj men in aikuj ilo būruod wōj. Ej reitok jān tūroon eo an im jeḷā ta ko rej pād ilo būruod wōj kajjojo. Imaroñ kile juon iaan rikaki rein jemed, rikaki William. Wōnṃaantak. Deḷọñ kōn men in aikuj kein ko rekar waḷọk, ko rej jab. Hallelujah. Jej jar ippān doon kiiō. Bar juon alen Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Ṃoolol eok kōn aṃ kar kōjparok kōm iṃōn jet awa rej mootḷọk. Jeḷā ke am mour im tōpartok awa in ejjeḷọk juon ekar kōjparok kōm. Kōn men in Anij kōm kōṇaan lewōj utiej im aiboojoj im nōbar āinwōt juon Anij eo eḷap. Kōn men in kwōj reitok jān tūroon eo aṃ, kōm armej kanniōk im bōtōktōk, kōm armej kōm ri limit Anij. Kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kake āinwōt kwōj juon Anij eo kwōj Anij in kake. Kaṃṃoolol eok kōn men in aikuj in an rikaki in jemem im kōm otemjej Anij. Pā ko raar jutak, pā ko raar jab jutak barāinwōt, im men in aikuj ko rej pād ilo būruōm Anij. Kōn men in ña ij jar kajjitōk āindein ñan men eo eḷap Anij, kōmij jar kajjitōk āindein ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba amen. Amen. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Eo jej itok kiiō bwe jen aini men in leḷọk ko ad, jab aot ko. Ñe imaroñ kajjitōk ippān juon tikōn jān juon JBT ñe emaroñ wōnṃaantak. Ruo tikōn ñe jej aikuj ruo tikōn ilo jibboñōn rainin. Juon jān juon local church. Jouj wōnṃaantak. Jouj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen kōm pojak kiiō ñan ain men in jeraaṃṃan kein. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, kōjeraaṃṃan ro renaaj likūt im ro rej jemārro. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs am Ri Lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Inaaj jar, inaaj jar, inaaj Hallelujah. Ekwe jej itok kiiō ñan roñjake naan eo ilo jibboñōn rainin. Ijoke ṃokta wōt jenaaj leḷọk ñan rūkaki in jemem eo enaaj bōktok naan eo ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan bar juon alen kile rūkaki rein jemed reḷḷap ijin. Rūkaki in jemed eḷap eo ej lale kōj jān Hawaii tok ñan jikin mainland kein, rūkaki Kijmeleñ Samuel. Ḷeeṃṃan rein im rein rej bōk dedeḷọk department kein an JPD. President eo im ro ilo opiij ko jet. Ilo ejjeḷọk karuṃwijḷọk, jemaroñ ke jutak ippān doon im karuwainene tok naan eo enaaj itok ilo jibboñōn rainin jān rūkaki in jemem ilo bukwōn in, rūkaki Jekai Jake. Music. Jete ej ṃōṇōṇō? Hallelujah. Ekwe ṃokta jān āne wōnṃaanḷọk, jutak. Jab iren jijet. Naan kaṃṃoolol Anij ṃoktata āinwōt eo ej unjān men otemjej. Kōṇaan kōṇe barāinwōt kaṃṃoolol aolepen rūkaki rein, jema, im aolepen rein, tikōn rein, im aolep rein raar kobatok ilo jọteen in rainin, ālikin raelepen rainin. Im bar juon kile ñan rūkaki in jemed ej kobatok eruṃwij. Im raar kōnnaan boñ im ej ba ña ṇe wōj im ij ḷōmṇak ñan ekar atok wōt boñ a etal im ej kū. Inaaj bwebwenato jidik. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin eṃ an jaritok. Ej bwe wōt an kwekwemooj. Jete ej ṃōṇōṇō? Amen. Juon iien eṃṃan. Jemaroñ jutak wōt im ejjeḷọk naan in. Joñan aō lukkuun ṃōṇōṇō. Ekwe. Ṃokta jān ad naaj jijet, ikōṇaan bwe jen al kōn al eo. Ñe kwōj juon ri tariṇae, Jete ej ri tariṇae? Amen. Eḷaññe ñan music, en jaar iur jidik bwe jen kabuñtōn im kwaḷọk ad kautiej Anij. Jaar itok jān jikin ñan jikin bwe jen kautiej Anij. Ta ṇe naan ṇe ej ba? Enaaj utiejḷọk. Ak kwe im ña kōjro naaj ettā. Jete tōmak? Ekwe, etok. Ej dikdik. Jab eṃ ñan eō bwe ejjeḷọk tokjāer. Eṃ ñan Jisōs. O, bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eṃṃan ñan wanlōñwōj ainikien e? Eṃṃan ñan auj? Eñṇe towōj? Eñṇe tawōj? Ekwe maroñ Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Saibiti. Etan naan ṇe Saibiti, lukkuun lale bwe en jeḷak. Kaṃṃoolol Saibiti eo ioḷap. Ej ṃool ke? Kōn aer maroñ in kile aiwa ilo tōre in. Im eḷap aō lukkuun ṃōṇōṇō bwe aiwa emaroñ in. Bwe kuṇaan ilo raelepen rainin, meñe elōñ iien ko remootḷọk, ak ij kaṃṃoolol ri tōl rein ad, eḷaptata kajoor wōt wōr, ri pija rein, kōn karōk kein aer reṃṃan, kobaḷọk ippān ri tōl rein me an eṃṃaan. Im jej lukkuun kwaḷọk ad kaṃṃoolol er. Jouj im pojak kōn Baibōḷ eo aṃ. Kwōn bōk juon iien aetok. Elōñ iien ij kwaḷọk. Juon, ruo, jilu, ej wōḷaññe wōt armej eṇ ebōjrak, ejeṃḷọk. Jet iien rej ba, reṃōk. Ak jọteen in ij kwaḷọk ta eo Anij ej letok. Joñan eo ej letok, im joñan eo inaaj lewōj. Amen ke? Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo ilikin raelepen rainin, koṃṃool kōn eṃṃan kein aṃ Koṃṃool kōn karōk kein aṃ ñan ri tōl rein aṃ, remaroñ in itok bwe kōmij jen koba ippān doon ñan juon wōt un, ñan kwaḷọk kōn etaṃ eutiej jān āt otemjej. Eñin kōmij pojak bwe kōmin roñjake ilo iien in ta eo kwōj ba. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Ekwe. One, two. Ikōṇaan bar bwebwenato jidik. Jete kōṇaan bar bwebwenato? Ikōṇaan bwebwenato jidik kōn ameañ kar jino roñjake ke Iowa ej pojak in bōk kuṇaan ilo rainin im jān jejjet. Im iar ba ḷọk ñan likao rein im ba ekwe koṃeañ jar im pukot tok naan eo. Im raar ba ready, juon iiō, juon iiō, juon iiō, juon iiō. Jet amen. Āliktata, president in ear ba, ekwe naan eo eñiiō. Iar jab likūti, iar jab riiti ilo ijin. A iar jepḷaak im riiti ilo ṃweo. Kwōn ba ke ij riiti? Iar lukkuun ilbōk. Naan kein an Anij relukkuun ḷap. Relukkuun utiej. A eñin ej ba, enaaj utiejḷọk. A ña inaaj etteḷọk. Amen ke? Hallelujah. Eṃṃan wōt kein naan. Rekajoor, reṃwilaḷ. Āinwōt aō ba iar ilbōk. Bōtab iar ba Irooj, ejjeḷọk aō maroñ. Ak kwōn jipañ eō. Eo ikōṇaan bwe jen leḷọk ñan jikin kōnono ṇe ad wōj jinoin tata. Āinwōt aō ba bwe naan in eṃwilaḷ im edepakpak. Im jenaaj jebta, jenaaj bok ñan bok. Im jebta ñan jebta. Im kālōñ kālaḷ ilo eoon kein bwe jen maroñ in pukot naan in ej itok jān ia. Amen ke? Amen. Āinwōt aō ba, rikaki ro rein jemād wōj me relukkuun. Ak inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ. Ñe elōñ rōḷọk, ekwe kōnnaan ke im ba, rikaki, āinwōt ejjab jiiō. Amen ke? Āinwōt edik amen. Amen ke? Jete ej iọkwe Irooj? Jete ej iọkwe eō? Amen, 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 amen. Iọkwe Irooj. Hallelujah. Ekwe Baibōḷ eo kōmeañ kōjerbale ijeḷā ke ewōr jejjo ak āinwōt ad kōmeḷeḷe ilo elōñ iien ke rikaki eo jemed eḷap, iar kajjitōk Baibōḷ. Ilo tōre eo ij jino bōk jerbal in, iar ba rikaki kōm aikuj Baibōḷ. Im ear ba ekwe ñe elōñ, ekwe inaaj jilkinwōj. Iar bar etal ilo kweilọk eo juon im ba ejet, ear ba ejjañin. Im iar ilọk im wia ilo Assembly of God 30 jiṃa ḷọk ñan 40 jiṃa. Im kein Baibōḷ eo kōmeañ kōjerbale. Im eḷak lōñtok Baibōḷ kiiō, ekwe kōmeañ pojak in bar bōke im āinwōt ad wōj meḷeḷe ke jej kōjerbal Baibōḷ in. Ejiṃwe ke? Ekwe. Gospel Matu. Jinoin tata jān Gospel Matu. Im ña inaaj riit. Im jouj im roñjake. Im lukkuun naaj kōmeḷeḷeiki ilo aṃ naaj roñjake ilo jota ālikin raelepen rainin. Gospel Matu 11 jebta. Jenaaj jino jān 2 laḷ wōj. Hallelujah. Āinwōt aō ba, jān bok ñan bok, jān jebta ñan jebta, im eoon kein jenaaj kālōñ kālaḷ im pukot naan in enaaj utiejḷọk ak inaaj ettaḷọk. Jen lale ṃōk ilo 2 jebta, 2 eoon, joḷọk bōd. 11 jebta kab 2 eoon. Ej ba ke Jon ri-peptaij Ear roñ ilowaan prison kōn jerbal ko an Kraist. Ear jilkinḷọk jet iaan ro rūkaḷoran ñan ippān. Raar kajjitōk ippān Jisōs, kwe ke juon, o, joḷọk bōd. Raar kajjitōk ippān Jisōs, jiroñ kōm, kwe eo ke Jon ri-peptaij ear ba enaaj kar itok, ak ta, kōmin bar kōttar juon ke? Hallelujah. Ekāāl ḷọk jet ñan emān. Āinwōt aō ba lukkuun roñjake. Wōn in eutiejḷọk. Āinwōt an naan in ba ilo jọteen in ālikin raelepen rainin. Jisōs ear uwaak, koṃwin jepḷaak im kōnnaanōk Jon men kein koṃij roñjaki im loi. Ro raar pilo rej loḷọkjeṇ. Ro raar kūnro rej etetal. Ro raar nañinmej in lōba rej erreo. Ri jaroñroñ rej roñḷọkjeṇ. Ro raar mej rebar mour. Im naan eo eṃṃan, naan eo eṃṃan eṃōj an kwaḷọk ñan ro ri jeraṃōl. Jiljino ej ba, eḷap an ṃōṇōṇō eo ejjeḷọk an pere eō ñan jidik. Jej peḷḷọk bwijin kabuñ. Bōjrak wōt. Ak jej kwaḷọk ad kautiej Anij. Āinwōt ej ba, roñjake im lukkuun lale ia in naan in ej itok jāne. Ejjeḷọk pere eō ñan jidik. Kāālōt wōt. Ke emootḷọk ro rūkaḷoran Jon, Jisōs ear kōnono ñan jarlepju eo im ba, ke koṃ ar ilọk ñan ippān Jon ilo āne jeṃaden, ta eo koṃ ar ilen lale? O, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Ilo āne jeṃaden, ta eo koṃ ar ḷōmṇak koṃ naaj kar loe? Juon wūjooj kōto ej kile ke? Ta eo koṃ ar ilen lale? Juon eṃṃaan eo ej kōṇak nuknuk ko raiboojoj ke? Armej ro rej nuknuk rot in rej jokwe ilo oror an irooj. Jiroñ ṃōk eō, ta eo koṃ ar ḷōmṇak in ilen lale? Juon ri kanaan ke? Aet, ij jiroñ koṃ, koṃij lo juon eḷapḷọk. Juon eḷapḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Aet, ij jiroñ koṃ, koṃ ar lo juon eḷapḷọk jān ri kanaan. Bwe Jon ej armej eo jeje ko rej ba kake. Hallelujah. Eñin ri keañ eo aō Anij ej ba, inaaj jilkinḷọk iṃaaṃ bwe en kōpeḷḷọk iaḷ ñan eok. 11 ej ba, keememej bwe Jon ri peptaij eutiejḷọk jān armej otemjej raar mour iṃaanḷọk. Ijoke eo ettā tata ilo aelōñ in lañ eutiejḷọk jāne. Amen. Anij bar roñjake. Ij riit-tok ñan kōjeañ. Ekwe bar kāwōj ñan jeṇeṇe ilo bok in, etan ṃōk, bok in Jon. Eṃṃan wōt naan kein an Irooj. Hallelujah. Ej ba keememej bwe Jon eutiejḷọk jān armej otemjej. 30 ijeṇe ṇe ej ba, e in eo iar kōnono kake ke iar ba, juon ej itok ālikū ak eutiejḷọk jāne. Ke jej jeḷā bwijin kabbokbok ñan Irooj. Roñjake wōt, emaroñ in jab lukkuun ioḷaḷ ilo aō kōmeḷeḷeiki. Ak jej jeḷā bwe rikaki rein jemed rej ṃaan, ej jet ro me rej tijeṃḷọk, rekajoor im reḷḷap. Emaroñ in itok im kōmeḷeḷeik kōjwōj ilo jota in. Inaaj bōk kuṇaō joñan wōt aō maroñ. Ej ba, ej ba e in Jon ri-peptaij eutiejḷọk jān armej otemjej. Ak jen lale ṃōk ta ṇe ej ba ilo 30. E in eo iar kōnono kake ke iar ba, juon ej itok ālikū ak eutiejḷọk jān eō. Jon ri-peptaij ej peptaij armej, ḷap ñan naan in ijin, ak eutiejḷọk jān eō. Amen. Lale wōt. Āinwōt tab jidik me jaad in tulōñe. Ewōj mejān aer, ewōj tulaḷe. Ej mejān aer, āinwōt ejjab lukkuun bar kọkoṇe. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjab men eo enaaj kalijab eō jān aō. Lale ṃōk ilo 32 āinwōt aō ba, kālikūṃaan ilo eoon kein bwe jen lukkuun pukot ia in kab ta in ej waḷọk ñan kōjwōj ilo adwōj roñjake naan in Irooj. Jen lale ṃōk ilo 32. Eñin naan in kaṃool eo Jon ear kwaḷọke. Iar lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak ilo wāween ṃuḷe jān lañ im pād ioon. O, wōn in? Wōn in ear pād, kālaḷtak Jetōb Kwōjarjar im pād ioon? Jouj im roñjake. Wōnṃaanḷọk wōt. Wāween ṃuḷe jān lañ im pād ioon. Ak ṃōk 33. Iar jañin jeḷā kajjien. Iar jañin jeḷā kajjien. Eṃṃan wōt. Ak Anij eo ear jilkintok eō bwe in peptaij kōn dān, ear ba ñan eō, kwōnaaj lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak im pād ioon juon armej. Armej ta in? Iban lukkuun kwaḷọk. Ri renaaj lukkuun kōmeḷeḷeik kōj. Ak inaaj bar riiti. Ilo 33 ej ba, iar jañin jeḷā kajjien. Anij eo ear jilkintok eō bwe in peptaij kōn dān. O. Wōnṃaanḷọk wōt. Ear ba ñan eō, kwōnaaj lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak im pād ioon juon armej. E in ej peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar. Jete ej meḷeḷe? Ekwe āinwōt aō ba emaroñ in pok alewōj. Ak ḷōṃaro rein ijin iṃaan, rej itok im lukkuun kōmeḷeḷeik. Eṃṃan naan kein, ejjet naan in ear kakajoor doon eḷaptata itok bwe jen lale ia in im naan in enaaj utiejḷọk. Ak ña inaaj etteḷọk. Āinwōt ba iar ilbōk. Im ejjeḷọk aō maroñ, ñe kwōnaaj riiti, kwōnaaj lale naan in. 30, ejjeḷọk bar juon naan. Enaaj utiejḷọk. Im ña inaaj etteḷọk, piret. Ej ṃōḷọk. Ejjeḷọk kōmeḷeḷe im jabdewōt. Āinwōt aō ba iar ilbōk. Ak ij kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ bōk kuṇaō ilo jota in rainin. Eñin naan in kaṃool eo Jon ear kwaḷọk. Iar lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak ilo wāween ṃuḷe. Hallelujah. jān lañ im pād ioon. 33 ej ba, iar jañin jeḷā kajjien, ak Anij eo ear jilkintok eō bwe in peptaij kōn dān, ear ba ñan eō, kwōnaaj lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak im pād ioon juon armej, e in eo ej peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen lale ṃōk ilo 34, ta ṇe ej ba? Jon ear ba, Jon ear ba, eṃōj aō loe. A ilo 33 ej ba, iar jañin jeḷā kajjien. A ilo 34 ej ba, eṃōj aō loe. Im ij jiroñ koṃ bwe e in, joḷọk, ioḷ ej ba, kwōlo ñe eto aō kōmeḷeḷe. Joñan aō ṃōṃōṇōṇō ñe ij kwaḷọk kōn Irooj. Eto kapilōk ko. A jekdọọn. Jekdọọn kapilōk ke. Imaroñ bar letok ur im bar kañ. Ejjeḷọk tokjāer. Jān aō itok bwe in riiti naan in Anij. Inaaj bar riiti. Iar jañin jeḷā kajjien. Ak Anij eo ear jilkintok eō bwe in peptaij kōn dān, ear ba ñan eō, kwōnaaj lo an Jetōb Kwōjarjar wanlaḷtak im pād ioon juon armej, e in eo ej peptaij kōn Jetōb Kwōjarjar. Wōn eo eutiejḷọk? Ak wōn eo ettāḷọk? Bwe naan in ej ba, ejjab ña. Naan in ej ba, theme eo an kweilọk in an eṃṃaan ilo Dubuque, Iowa. Naan ṃōk ilo 34. Jon ear ba, eṃōj aō loe, im ij jiroñ koṃ bwe e in Nejin Anij. Tōre tōmak? Eutiej jān men otemjej. Im ear roñjake wōt im ñe āinwōt edeḷọk, ekwe jouj im kōnnaan eok bwe in kajiṃwe. Naan kein ke reṃwilaḷ. Jete tōmak? Epen kōmeḷeḷeiki. Ke iar roñ naan in, enaaj utiejḷọk, ak inaaj ettāḷọk. Iar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ. Kwōmaroñ in ba, o, wōn eo eutiejḷọk? Ke Irooj. Ak wōn eo ettāḷọk? Ekwe, rikaki renaaj kōmeḷeḷeik. Hallelujah. Ekwe jen bar, āinwōt aō ba kailikkāṃaan ilo bok ko in. Pukot naan in ej etal jān ia. Jen lale ṃōk ilo, iar bōktok wōt ilo gospel kein. Gospel Matthew, gospel John, im kein jenaaj lale ilo gospel Luke. Ejjab Luke eo. Gospel Luke. Im ejjab Matthew eo. Ña ij jab kōṃṃan kajak. Ña ij lukkuun ṃool. Bwe elōñ remaroñ ba, eo Matthew. Lale ṃōk ilo gospel Luke 3 jebta kab 15 im kab 16. Wōn ej lale an Baibōḷ rot? Kwe rikaki Stanley? E? Lale ṃōk? O. Jouj im lale. Eḷap aō ṃōṇōṇō. Āinwōt eto ur, eto kapilōk ak jekdọọn. Jekdọọn wōn enaaj kaperak eok. A itok bwe in kwaḷọk etan Irooj. Ejjeḷọk bar iien. 15, ej kōnono āinwōt in, ej kab eñaktok an armej ro im jino aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn John. Im ba bwe bōlen, joḷọk bōd, im ba bwe bōlen e Messaia eo. Inaaj bar riit. Ej kab eñaktok an armej ro im jino aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn John. Im ba Bwe bōlen e Nejin, o, joḷọk bōd. Bwe e Messaia eo. 16. Kōn men in Jon ear, joḷọk bōd. Kōn men in Jon ear ba ñan er otemjej, Ij peptaij koṃ kōn dān. Jete ej lukkuun roñjake? Ij peptaij koṃ kōn dān, ak enaaj itok juon eo eutiejḷọk. Jeḷā ke jej jino uññūr naan in ilo jota in, ilo iien in. Inaaj bar riit. Hallelujah. Ej kab eñaaktok an armej ro im jino aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn Jon im ba, bwe bōlen e Messaia eo. Kōn men in Jon ear ba ñan er otemjej, Ij peptaij kōn dān, ak enaaj itok juon eo eutiejḷọk jān ña. Naan eo wōnṃaanḷọk wōt. Ej ba, ippād in jeḷate toun juuj ko an. Enaaj peptaiji koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar im kōn kijeek. Amen ke? Ijeḷā ke kōjeañ jino uññūr naan ṇe enaaj utiejḷọk. Ak ña inaaj etal. Ekwe jen bar wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar Irooj. Enaaj utiejḷọk, ak inaaj etteḷọk. Āinwōt aō ba 30, Jon 3 kab 30. Bōjrak. Ṃaan in wōj ej ba, enaaj utiejḷọk, ak ña inaaj etteḷọk. Pideet. Ejjeḷọk kōmeḷeḷe, ejjeḷọk iñak ia in ikar. Āinwōt ba ikar ilbōk. Jete ej lukkuun roñjake? Jete ej ṃōṇōṇō? Jete ej kijerjer in bwe in jeṃḷọk aō kōnono? Amen. Amen. Āinwōt aō ba enaaj wōtlọkḷọk kapilo. Ak enaaj toḷọk uur. Ak iban bōjrak. Jān aō itok bwe in kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan. Ekwe jen lale ṃōk, enaaj utiejḷọk, ak inaaj etteḷọk. Inaaj kōjmān rikaki in jema. Reverend Kōjmānlañ bwe en kab pojak ñe ej ba itok. Ekwe e itok. Amen. Ekwe, kōttar eo jeṇe bwe ij jab kōjeṃḷọk. Enaaj utiejḷọk, ak inaaj etteḷọk. Lale ṃōk 31. Lale ṃōk naan ṇe ilo 31. 3 jebta wōt. Lale ṃōk ilo 31. Eo ej itok jān lañ, eutiejḷọk jān aolep. Eo ej jān laḷ, ej an laḷ. Im ej kōnono kōn men ko an laḷ. Eo ej itok jān lañ, eutiejḷọk jān men otemjej. Eo ej joñan an utiej. Ke eutiej jān men otemjej. Men otemjej, ejjeḷọk bar juon men enaaj utiejḷọk jān. Men otemjej. Ekwe inaaj bar riit. Inaaj bōlen jeṃḷọk eo in. Inaaj āliji bar juon katten. Eo ej itok. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jet raṇ ijeḷā ke jet raṇ rej ba, ḷe, rikaki in eḷap an lōñ kobban lọñiin. Kwōlo ñe ij itok ñan Irooj, jekdọọn ta. Āinwōt aō ba eto uur, eñ im rōk. Eto kapilo. Ak ñan Irooj. Eo ej itok jān lañ, eutiejḷọk jān men otemjej. Amen. A roñjake, roñjake. Jab tōtōñ jeṇe. Ijeḷā ke kwōj tōtōñ. Inaaj bar riit ijo. eo ej itok jān lañ, eutiej jān men otemjej. Eo ej jān laḷ, ettā. Kōjeañ ej ettā. Bwe kōjeañ ej itok jān lañ. Im jej kōnono kōn men ko wōt an laḷ. Ak eo ej itok jān lañ, eutiejḷọk jān men otemjej. Jej tōmak men in? Ekwe. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Ij kajjitōk rikaki in jema bwe en jouj im itok. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Aṃ wōt iien in. Inaaj bōjrak. Āinwōt an eoon in lukkuun kaalikkare. Jilñuul eo enaaj utiejḷọk. Im inaaj ettaḷọk im pād er. Im rọọl. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Lañlōñ eo an Jeova ej ad ta? Kajoor. Im juon naan ekajoor elukkuun eṃṃan. Rikaki, kwōlukkuun eṃṃool. Kwōj ba jemām ña, bar ña ij ba jema kwe. Ejaje kadkad rot eo ekōjro. Ewi kadkad kein? Kwe jema. Bar kwe ña jema. Kwe ña jema. Ak kōjro jema ñan doon. Bwe kōjro jem doon. Ejjab jek doon, a jem doon. Amen. Ekwe lukkuun kaṃṃoolol Anij, eṃṃan an wanlik wōnṃaan. Kōnke naan in an Jon. Meñe Jon ear ḷotak ṃokta, ak ear bar kile ke ewōr juon eutiejḷọk bwe en waḷọk naan in. Naan ko rebuñbuñ ilo gospel an Jon. Eḷapḷọk in dikḷọk. He increase, I decrease. Amen ke? In dikḷọk. Im kaṃṃoolol Anij, elukkuun eṃṃan aṃ wanlik wōnṃaan ippān eoon kein bwe kibwijlōñtak kōj bwe jen lukkuun lo meḷeḷein naan. Ak ṃool, eṃwilaḷ. Ewōr bar juon eoon inaaj bar pukot tok ñan kōjeṃḷọk e. Elukkuun mālej, elukkuun eṃṃan rikaki, kwōlukkuun eṃṃool. Amen ke? Paul ej bar, ejjeḷọk iurjin naan in an Paul ilo kōpeḷḷọk ippa ṃōk ñan 1 Korint 15 jebta. Ṃōttan naan ko rebuñbuñ ilo naan kein an Paul ñan ri Korint. 15 jebta ṇe. Ij bar lo juon eoon eṃṃan jāne. Ej bar kōn Jisōs. Eṃṃan, kwōlukkuun eṃṃool rikaki Jekai. Elukkuun eṃṃan naan in. Ekajoor, ṃool ekajoor. Eḷapḷọk in dikḷọk pidiet. Im ṃool jeḷak riiti wōt kar. Ekōjkan ej bar wanlaḷḷọk wōt. Ak eṃṃan bwe kwō bar kūbwij tok jān aṃ letok jān Jon tok ñan Jisōs. Bwe an Jon naan in. Meñe epād ippān ḷōṃaro Matu, Mak, Luk, im gospel ke rej pād ie, synoptic, rej ba synoptic gospel. Kōnke en juon aer kar point of view ki point kein, naan kein kōn Jisōs. Ak juon wōt meḷeḷe. Āinwōt Irooj ej errā ippān Jon ke an naan in, ak ḷōṃaro rej bar quote e bwe en lukkuun kūrṃool naan eo an unin kōnono e, eḷapḷọk in dikḷọk. Amen ke? Im elukkuun eṃṃan aṃ lelik ḷōṃaan naan ṇe ilo jibboñ in. Im ij lo ilo 1 Korint 15 jebta. Kiin ej bōk jān, al ippa jān 1 Korint 15. Ilo 40. 45 ñan 49. Kōjeṃḷọk ilo 49. 45, eṃṃan. 45, ukok e ṃokta, ukok e an ḷaḷḷap ro ñan rikaki eo jemādwōj. 45 ej ba, āindein eṃōj jeje, armej eo ṃokta Adam, eo ear armej eṃor jān ālikūt joñan jeṇe. Adam eo ālik e jetōb in kemour. Adam eo ālik e jetōb in kemour. Ijoke ejjab jetōb ear pād ṃokta, ak eo ej armej. Im tokālik eo ej jetōb. Armej eo ṃokta jān lañ, ri lañ. Armej eo kein karuo ej jān lañ, ri lañ. Eo kobaik wōj ej ri lañ. Āinwōt eo ri laḷ, āindein ro ri laḷ. Im āinwōt eo ri lañ, āindein ro ri lañ. 49, jej kōṇaan kōjeṃḷọk ke. Im āinwōt jaar bōdañe wāween eo ri laḷ, barāinwōt jenaaj bōdañe wāween eo ri lañ. Amen. Bwe jen āinwōt Kraist. Im ewi wāween eo ear ettā? Ḷotak ilo manger. Ḷotak eo ear ejjeḷọk ad wōj kōtmāne ke enaaj kar ḷotak. Nejin Anij Kiiñ in lañ im laḷ. Eḷotak ijo laḷ tata. Ejjab kōtmāne an armej bwe en ḷotak nejin armej Kiiñ in lañ im laḷ ilo ṃōn kidu. Eobrak ṃōn ruwamejed, ear jab jide. Bwe en kwaḷọk ke e eo en ettā, bōktok mour in ettā eo an jān ippān Jemān jān aelōñ in lañ. Im 49 ej ba, bwe jen bōdañe. Ekwe, Jon ear bōdañe. Meñe ear ḷotak ṃokta, ear aolep iien kile Jisōs ke e eo ṃokta. Im e eo en utiej ḷọk jān e. Meñe ear ḷotak ṃokta, ear kile ke aikuj bwe en e eo en utiej ḷọk. Im eṃṃan naan kein. Āindein armej eṃōj jeje, armej eo ṃokta, Adam. Adam eo ṃokta. Armej emour. Adam eo ālik ej jetōb in kemour. Ijoke ejjab jetōb ear pād ṃokta, ear jab ṃokta, ak eo ej armej. Im tokālik eo ej jetōb. Kaṃṃoolol. Armej eo ṃokta jān lañ, laḷ, ri laḷ. Armej eo kein karuo ej jān lañ, ri lañ. Jen bar kobaik wōj. Āinwōt ri laḷ, āindein ro ri laḷ. Im āinwōt eo ri lañ, āindein ro ri lañ. Im bwe en utiejḷọk, im jen ettāḷọk, eo jej aikuj likūt ṃoktata Anij. Bwe ear itok jān lañ. Amen. Im ej ṃool bwe eo en utiej, en ḷapḷọk, en utiejḷọk. Aolep ukok kaṇe reṃṃan. En ḷapḷọk, en dikḷọk, en utiejḷọk, en ettāḷọk. Ekwe, wāween eo in likūti im kile ke e Anij, e nejin Anij. Amen. E Kraist Jisōs nejin Anij. Rainin elukkuun pok mejatoto, media kaṇe kein kōmij aer kowaan Kraist, joñan wōt ri kanaan. Joñan wōt bar armej, jab. Kōn ke ear ḷotak āinwōt armej bwe en tōpar kōj armej kōn ettā eo an. Im Pilipai ej ba, utiej im ettā an Kraist, ke ear pokake Jemān. Ke ear ri pokake. Kōn ettā eo an, meñe eutiej ak kōttāik ñan kōj bwe jen āinwōt juon. En ḷapḷọk, elukkuun eṃṃan naan in. Im elukkuun eṃṃool hosting JBD conference in adeañ. Amen ke? Im kaṃṃoolol aolep kōn kijenmej kein ad im kijejeto kein ad. Joḷọk bōd bwe jaar ruṃwij bwe eruṃwij ameañ itok. Ejja lukkuun kōttōpar eo kōm naaj kar itok in jibboñ bwe en ḷap iien ameañ ṃōkaj tok. Im kōm jeḷā bwe jej bar pād wōt kōn nañinmej im eruṃwijḷọk, ruṃwijḷọk wōt bwe jej bar pād kōn liklik. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jet bar iien in. Im koṃṃool bar juon alen rikaki Jekei, jet rej ṃōṇōṇō. Im eṃool, eo enaaj itok bwe en peptaiji kōj kōn Jetōb Kwōjarjar im kijeek. O, juon ba im kijeek. Eṃṃan. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Eṃṃan aolepen eoon kein kajjojo. Ñe music emaroñ tōl kōj ilo juon alen kabuñ ñan ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Āinwōt jej katak kōn juon naan elukkuun eṃṃan im eḷap im ekajoor. Enaaj ḷapḷọk, ak ña Jon inaaj dikḷọk. Eo ej itok jān lañ eutiej jān otemjej. Eo ej jān laḷ ej ri laḷ im ej kōnono kōn laḷ. Eo ej itok jān lañ eutiej jān otemjej. Amen. Im men in men eo ear loe im roñjake, men eo ej kōnnaan kake, im ejjeḷọk armej ej bōk an kōnnaan. Ear bōk an kōnnaan, ej seal-i men in bwe Anij eṃool. Aolep men Anij ear itok kake kōn Nejin Jisōs ewōr kein kaṃool, seal. Im kein kaṃool eo an Anij ilo Nejin Jisōs Kraist, Jetōb Kwōjarjar. Seal-i aolep men otemjej bwe en pen. Amen. Im eñin men eo jej lukkuun aikuj in eklejia eo, ānbwin eo bwe en seal-i kōj jān men in kọkkure ko an Setan. Rainin, Setan elukkuun attack kōn ṃade kijeek kiiō. Ejjab kōṃṃan men an attack kiiō. Eḷapḷọk men kein rej waḷọk. Kōnke ematōrtōrḷọk Setan. Ak kwōnaaj pād ilo seal an Anij. Enaaj itok im bar wrap. Amen. Bar kourur. Kourur. Baptize kōn kijeek. Eñin men eo Setan epijake. Setan ekōṇaan urur. Āinwōt juon eṃṃaan. Jen jutak ippān doon im jenaaj bar kōṃṃan altar call ñan kōj. Ṃoktata ñan ri jerọwiwi ñe ewōr bar ṃōttad. Im iien kein ke jej bar invite tok likao ro ṃōttad. Im jejeḷā ke rej jañin mour ñan Kraist. Rej kālikke ṃaan wōt ilo jerbal in. Bar invite tok er. Iien in ejjab adeañ wōt. Amen ke? Bar bōktok er, bar epeḷḷọk iien kein ñan er. Itok im observe ak, itok im ettā. Lale ta ej waḷọk. Lale eṃṃakūt an Anij ilo an kakobaik kōj. Ippān doon ej bōktok kajoor an Anij. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jen al ippān doon ñan ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Kaṃṃoolol Anij. Ñan bar kile aolep rikaki rein ṃōttad. Kōj deacon, kōj eṃṃaan. Aet, eṃṃan. Aet, eto en utiejḷọk. Bwe ej jān lañ, ejjab jān lañ. Ear ba, eñin ej Eastern Blue. Koṃwin eọroñe. Koṃwin pokake. Eñin ej Eastern Blue. Seal-i kōn Jetōb Kwōjarjar, ear wanlaḷtak ṃuḷe. Invitation in nōṃba 1 ñan ro jān Anij. Kōn likjab ko ad kanniōk im bōtōktōk, jemaroñ bar likjab jān Anij im eḷḷọk jān e. Jutak wōt. Eḷaññe ewōr ibwiljid jaar invite tok, ear jab jide bwe kwōn itok jān peḷaakin ijin, kona bwe juon in iien eṃṃan ñan kwe. En utiejḷọk ak in ettā. En ḷapḷap ak in likḷọk. Anij. Likūt Anij bwe en iṃaan tata. First priority. integrity ilo tarlepin mour. Ṃakūtkūt ko ad, itoitak ko ad, kōnono ko ad, rein ko ad, ṃōḷmōḷḷọkjeṇ ko ad, kōnke ko ad en eo ṃoktata. Bwe en utiejḷọk, bwe en maroñ kōttāḷọk. Eḷaññe ewōr juon emaroñ ke jouj im wōnṃaantak, im ej ba kwōn kajutak peim. Kajutak bwe kwōn jouj im wōnṃaantak. Ñe ewōr juon kaṃṃoolol. Ñe ejjeḷọk bar kaṃṃoolol. Jekōṇaan kōtḷọk ijin ba juon ñan ukeḷọk. Ewōr ke? Āindein utiej. Āindein kajoor. Nañinmej eo eḷap, ejjeḷọk emaroñ cure, ejjeḷọk emaroñ kemouri. Taktō eṃṃane. Nañinmej eṃṃane. Anij wōt emaroñ cure, kemouri, bōkḷọk e. Nañinmej in jerọwiwi. Jen nōbar e. Hallelujah. Kajoor ilo men ko otemjej. Im ej ṃweo Anij ej inne, rainin im enaaj indeeo im indeeo. Ej ad Anij. Ej Alpha im ej Omega. Āliktata kwōpād lowaan ṃwiin. Ewōr kaṃṃoolol ke ejjeḷọk kaṃṃoolol. Ejjeḷọk ejjab pojak. Ejjab uwaak respond. Eḷaññe ejjab pojak ñan Anij jab. Hallelujah. Music in enaaj kajjitōk tōre kōn an obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jet rej aikuj jar eṃṃaan ro an Anij bwe jen ururḷọk wōt. Ej baptize kōn kijeer. Ṃaut music. Jabdewōt eṃṃaan. Ḷapḷọk ad kwōle im maro kōn e. Bwe en ḷapḷọk, bwe en dikḷọk. Aolep kōṇaan ko aō ren nōṃba 2. Kōṇaan an Anij en nōṃba 1. Im Anij. Ewōr ke ej aikuj jar, wōn rikaki rein repojak in likūt pein eo ilo tōmak. Āinwōt juon naan eṃṃan, bwe jen roñ ñan kōṃṃane, jab roñ ñan liaakḷọk. Kaṃṃoolol Anij. Ñe kwōj aikuj jar, wōnṃaantak ioon lokatok ñan Anij. Jekdọọn wōt. Rikaki rein karijer, rein repojak in ioon wōt, eḷaptata Kraist. Kōmij ri jerbal. bar lo rūkaki rein karuo. Ak ilo ṃool Anij eo. Ejjab kōm, Anij eo. Ak tata ñe kwōj itok kōn tōmak, kwōkōṇaan bar urur mijeekḷọk wōt ilo jerbal in. Āinwōt juon tariṇae ebōran. Ejeḷā juṃae men in nana ej kate jutak. Eṃṃan, kaṃṃoolol Anij. Wōnṃaantak wōt. Āinwōt jenaaj kōjeṃḷọk. Jejjab kōṇaan ṃōkaj jān Jetōb Kwōjarjar im kōṇaan an Anij ilo Nejin Jisōs Kraist kōn Jetōb Kwōjarjar. Men in letok eo an, men in ānbwin eo an ñan well-equipped kōj bwe jen ri tariṇae ro reppen. Rejeḷā kilimej. Rejeḷā juṃae nana. Ejjab bōk kuṇaer ilo nana. Ej juṃae nana kōn etan Kraist. Kwōn ḷapḷọk ak kwōn utiejḷọk ak ineptaḷọk Kraist. Ro rej pād ilo jake ṇe, tōmak. Jar kōn rein rej itok ñan ijin ṃaan. Ikōṇaan bwe kiiō jen bōk kuṇaan. Jar kōn ioon eṃṃaan rein. Kōtḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar bwe en bōk jikin. Kōn juon naan ekajoor im eḷap ñan kōj. Ñan well-equipped. Eṃṃaan ro an Anij rej kate er joñan wōt aer maroñ ilo kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen urur kijeek ñan kōṃṃan an kōṇaan Anij. Ñan kọkkure men in kọkkure ko an tepil ṇae kōj. Bwe tariṇae in ejjab ad. Aet, en kōṇaan eo Anij. Ak indeḷọk, kwōn utiejḷọk ak ineptaḷọk Kraist. Kwōj lo būruō. Kwōj lo kōṇaan an bōro. Kwōj lo ḷōmṇak ko aō kōṇaan. Ij aikuj eok Kraist. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn rūkaki in, koṃṃool kōn rūkaki Jerain. Koṃṃool kōn naan in ṃaan ilo būruon. Im ejibwe bwe kōmin dikḷọk ilo kōṃṃan ko am. Kōṃṃan ko am. Reiṃaanḷọk kein am. Eddekḷọk kein am. O Kraist, kwōn ḷapḷọk kōmin dikḷọk. Kwōn ḷapḷọk kōmin dikḷọk Kraist. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn naan in. Eṃwilaḷ naan ko aṃ. Naan ko aṃ rej jetōb im rej mour. Koṃṃool. Hallelujah. Letok ājmour ilo ānbwinnim Kraist. Bwe kwōn ḷapḷọk kōmin dikḷọk. Kwōn utiejḷọk kōmin ettāḷọk ilo nañinmej ko am. Ilo ānbwinnin ānbwinnūṃ. Bwe kōmin jeḷā kwaḷọk jete kōm kōn men ko rej kọkkure ānbwinnūṃ. Kwōn utiejḷọk kōmin ettāḷọk. Kwōn ḷapḷọk kōmin dikḷọk. Kwōn kajoorḷọk kōmin kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Āindein jen nōbar e. Jen jab ṃōkaj, jen jab ṃōkaj. Anij ekōṇaan lotok kōm. Jen jab compromise, jen jab kōjarjar. Ej ḷọk kōn kōj. Ej ḷọk kōn kōj. Ekōṇaan bwe jen uraakḷọk. Koṃwin uraaktok, ṃweien uraak wōt. Ilo etan Jisōs. Thank you, Jesus. Kwōj lo būruōm Kraist. Kwōj lo men otemjej rej lo lukkuun. Hallelujah, hallelujah. Eṃṃan jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok eḷap. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool. Hallelujah. Jisōs. Hallelujah. Eṃṃan. Kaṃṃoolol aolep kōn būrookuk kein adwōj. Adwōj koba ilo juon wōt ḷōmṇak, juon wōt kōttōpar. Amen. Im elukkuun eṃṃan. Koba ippān doon ej bōktok kajoor. Men eo jej aikuj in eṃṃanro. Jeban make iaad. Amen. Ke ewōr ro rej jipañ kōj. Jilu ña ij jidik. Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen ke? Jab give up. O, jeban ba amen ñan iien in, jete rej jeraaṃṃan? Jete rej jeraaṃṃan ñan rikaki Jekai? Jete rej yokwe rikaki eṇ? O, kōmij yokwe rikaki Jekai. Jekdọọn ta. Jekdọọn ta ibuñ, jekdọọn ta iṃaan. Eñṇe waj. Leḷọk, leḷọk kabbokbok kōn maroñ jijet. Jen leḷọk ñan errā. Kwōlukkuun eṃṃool. Kate wōt eok. Ej pād kōn nañinmej ak never give up. Ettōr wōt. Eṃṃan naan e. Ban kajoor im ḷap. Bōk Jenesis ñan Revelation bwe jen kōmeḷeḷeiki. Ak ebwe, elukkuun ebwe aṃ, eṃṃan aṃ letok. Ekajoor. Eṃōj lukkuun meḷeḷe. Kūbwiji aṃ, kūbwiji, kūb, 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 eñṇe. Epok. Amen. Eṃṃan. Letok ñan errā. Dāpij wōt jetōb in jaar deḷọñtok kake im naaj bar ad wōj jepḷaak kake, wōj. Eṃṃan, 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 inaaj. Inaaj. Yo. Testing, leḷọk ṃōk, kabbokbok ṃōk ñan aolep. Kaṃṃoolol Anij bwe kōj maroñ make it ñan iien in. Jeḷā ke elōñ eṇ rekar itok ilo elōñ awa ko rej mootḷọk. Ekwe jej kaṃṃoolol bwe kōj maroñ lo turun mejān doon ilo combine in an eṃṃaan eo me Iowa ej host ilo iien in. Eṃṃakūt wōt jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃani program ko ad, inaaj leḷọk ñan armej eo ej bōk eddoon. Kōjeañ ar kāālōt e bwe en bōk eddoon program ālikin iien kein adeañ. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon adeañ iọkiọkwe ñan naan eo. Im bōlen Bōlen ṃokta jān aō naaj kūrtok rikaki eo jemedeañ bwe en itok, kōjeañ kōṃṃane juon adeañ offering ñan e. Bōlen eṃṃan ñe jej jeḷā wōn rein rekar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Eḷap ad jeḷā jet iaad men rekar jab maroñ. Ak jej kaṃṃoolol bwe elōñ ro remaroñ kar kōṃṃane tok ñan jibboñōn in. Im ṃokta wōt jān aō naaj letok ñan rikaki eo bwe en wōnṃaantak. Ñan tōre in, ñe ejiṃwe meḷeḷe ko rej itok, ewōr enañin 14 kiiō eklejia ilo jeṃdoon in adeañ. Im ej kab bar deḷọñtok, ej kab bar deḷọñtok naaj bōlen Tulsa. Im ñan tōre in ñe ejiṃwe 14 ke? Ñe ejiṃwe ippān ri tōl rein adeañ 14. Im ewōr ṃōttan wōt ñe 14. Ekwe ewōr emān, ṃōttan wōt emān im round. Kōjeañ round im kiin kōj naaj bar itok kōn pepe ko ad wōj ñan round 2. Im ṃan wōt ṃōṃ ṇe, jeḷā ke ebooḷ adwōj kōṇaan ñan ukokot wāween adwōj kōṃṃane iien kein ad. Ak āinwōt aō ba eṃṃan wōt, ṃōṇōṇō ṃōttan wōt emān. Im kōjeañ naaj bar wanlōñtak kōn bar juon formula in pepe kein ad. Ekwe, bōlen iṃōn lale ṃōk bwe en pād ilo record ko adeañ an eṃṃaan. Ñe kōjeañ maroñ lale ṃōk wōn rein rekar itok ilo jibboñōn in rainin. Im Bōlen inaaj lale ṃōk ñe kōjwōj maroñ kile leḷọk kabbokbok ñan First Marshallese eo me ej pād im lolorjake jān rikaki in jemadwōj Kōjmālañ. Ñe koṃeañ maroñ jutak ñe elōñ eṇ ear itok jān First Marshallese CITB. Elōñ ke? Ekwe, erraṇe ro remaroñ make it tok ñan iien in. Kein karuo Faith, CITB Faith, jouj im jutak, erraṇe. Kein kajilu New Creation. CITB eo jān New Creation. Erraṇe. Ekwe, wanlaḷtak wōt Enid, Oklahoma, CITB, ñe koṃ maroñ jouj im jutak. Ekwe. Ṃool. Pine Bluff, CITB. Rikaki ko kwaar itok jān Pine Bluff? O. Eṃṃan. Ekwe, Pittsburgh, CITB, ñe kwōmaroñ jouj im jutak. Erraṇe. Jān rikaki Kato. Ekwe, wanlaḷtak wōt, bōlen alikkar Dubuque, Iowa, bwe ereañ ej bōk eddoon iien in, Perryville. Perryville CITB, kwōpād ke? Ja iuṃwin lolorjake an Matu. Jutak. Perry Coal, epād ke Perry Coal, elōñ eṇ ear itok jān Perry Coal, CITB? Ippān rikaki Ermi. Ekwe, eṃṃan, wanlaḷtak wōt Christ Follower, CITB, Christ Follower. Ñan ia? Aolep Ermen, Ermen ej etal ñan Mājro. E? O. Būroṃōj. Pocahontas, rikaki Luke. Ṃool. Denver. Iuṃwin lolorjake an. Jar ko rej bar kakeḷọk ke ta? O, erri Denver, jouj Denver im jutak bwe kōjwōj en jeḷā kajjien. Erraṇe, Denver erraṇe. Eṃṃan, koṃeañ eṃṃool. Im jān Fayetteville, rikaki Jenji, joḷọk bōd, Faith Victory, CITB, jouj im jutak. Ej, erraṇe. Eṃṃan. Ewōr ke en joḷọk bōd, ewōr ke en ilikjab jāni? Āinwōt eṃōj aō kar kūr er ṃōk? Eṃōj. Toloja. Ekwe bōlen eṃṃan, bōlen naaj bōlen eklejia ko me rekāāl me rej kab jutak tok. Naaj bōlen itok ñan chairman eo me naaj kobaiki tok ñan doulul kein an eṃṃaan. Ekwe, jen leḷọk kabbokbok ñan aolep ñe aolep im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Kiin ej kajjitōk ippān ri lale, ri kōjañjañ bwe ren jouj im letok juon adeañ al. Im kōj wōj naaj itok im jidik pein rikaki e, eo me ej host ñan iien in, kaṃṃoolol e. Kōj wōj lukkuun meḷeḷe ke bōk eddoin im host e juon iien rot kein. Kōj wōj, eḷap experience eo ipped wōj. Ke ej bōk maroñ kab eḷap ad kaṃṃoolol bwe likao rein ṃōttan remaroñ eọroñ pepe eo bwe Iowa en wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok iien campaign in ad wōj. Im jej maroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan er man. Ekwe, eṃṃan. Jouj im letok juon adeañ al. Iowa. Iowa rej āliktata ej armej ro rein me rej naaj diñ kōjmān ilo kijjid ṇe im kōpooj ṃwiin bwe kōjeañ en deḷọñ. Ñe kōjeañ maroñ clear kōn kabbokbok eḷap. Ekwe eṃṃan. Bōlen ilo wōtwōte ñe ejiṃwe amejeañ naaj opija ro amieañ wōtwōteḷọk, bōlen kōjeañ naaj ioon doon ilo Perryville. Ilo ke ejjab January, February. Eoñ ruo campaign, adeañ campaign ilo iiō in. Kiiō iiō in ej pojak in itok, ke enaaj jino ilo January ñe ejjab February, enaaj itok jouj eo ñan er bwe ren kāālōt. Bwe kōjeañ en maroñ accommodate ruo ilo juon iiō. Ruo iien adeañ campaign. Men eo ej ba kijenmej wōt, ñe ededeḷọk aolep, ekwe kōj bar jijet ippān doon im pepe. Ekwe. Juon al. Rikaki, jouj im wōnṃaantak. Ri lale ṃani eo adeañ. Epād ke ri lale ṃani eo adeañ ije? Ri lale ṃani eo, jouj im naaj itok ñan ije, enaaj jino kōṃakūtkūt ṃani ko ije. Test two, one, two. Ejako mic in? George. Bōle, bōle ñe kwōpād jekane, jouj im wōnṃaantak. Thank you.